所以这咋的呀？哎，아뭐여봐소리쳤다더mingi kaks nädalat. Kes sa oled üldse? Nii et siis algaja suitsetaja, jah. Väga hea. Tervist. Mina olen doktor Suits ja ma näitan teile, kui ohtlik on suitsetamine. Ja ma tean, millest ma räägin, sest mul on täiesti korralik meditsiiniline keskeriharidus. Ma tean suitsetamise kahjulikusest, sest ma ise ka suitsetan. Viimasel ajal suitsetan ma 1,5 pakki päevas, aga mul on olnud ka selliseid 2 pakki perioode. Tõsi, ma olen üritanud sellest kahjulikust harjumisest vabaneda. Aga see ei ole niisama lihtne. Töö on mul üsna stressirohke ja üldse elu on pingeline. Kõige kauem olen ma suutnud ilma suitsuta olla 6 aega. No, aga siis tulid need jamad perekonnas. No. Naisest läksin lahku. Noh, need erektsioonihäired. Suitsust, noh. Aga ma olen otsustanud sellele lõppu teha. Tahan teile näidata, kui ohtlik on tegelikult suitsetamine. Suitsetamine võib tappa. See ei tee või? Kõige ma teen. Lastin maha just. Oota. Riputa. No, näita Mariist ette. Tervist! Kes sina oled? Mina olen doktor Suits. Täna ma demonstreerin teile suitsu kahjuliku mõju organismile. Tubakasuits sisaldab endas üle 4000 kahjuliku keemilise ühendi. Nende hulgas arseen. Kuule, lase lahti mind kohe! Kuule, ole tasa, ma ei saa niimoodi rääkida absoluutselt. Mida sa räägid? Lase lahti mind! No seal, vingu! Appi! Mis on sul seal, ha? Mis sa teed? Mis sa teed? Ära tee! Nii. Tubakasuitsus sisaldub üle 4000 kahjuliku kemikaali, mis kõik avaldavad mõju suitsetaja organismile. Ah, jäi veel nimetamata ainetest nikotiin, aine, mis tekitab sõltuvust tubakasuitsu järele. Aga alustame kõige nähtavamast. Ja see, et sa suitsetad, seda on sinu keha peal näha. Võtame kõigepealt sõrmed. Suitsetaja kuulus kollane sõrm. Sõrmed, millega sa suitsu hoiad,
muutuvad pruuniks tänu suitsus sisalduvatele kemikaalidele. Vaatame järele. Nii. Ja siin ongi nüüd näha see kollane suitsetaja näpp. Ootu. Ei olegi kollane. Mis see? Noormees, sa ei olegi suitsetaja või? Vasaku käeni oled hommis. Kaval pea. Noo, vaatame siis vasaku käe peal. Siin on nüüd näha suitsetaja tüüpiline kollane näpp. Aga suits mõjutab nahka ka mujal. Nahk muutub selliseks halliks, kahvatuks, elutuks. Kortsud tulevad suitsetaja nahale, küüned muutuvad hapraks, näete. Nii et, kui olete suitsetaja, saate seda oma käe peal järele kontrollida. Järgmine oluline muutus toimub suitsetaja suus. Hambad. Suitsetaja hambad on tihti lugu kollased. Suitsetajal hakkavad hambad lagunema. Suitsetaja hambad lagunevad sellepärast, et koos suitsuga hakkavad suus arenema hambabakterid. Üleüldse on suitsetajal lihtsam oma hambastest lahti saada, sest tekivad igasugused igeme haigused ja... Seda viisi, aga läheme edasi. Keel. Suitsetaja maitsmismeel nõrgeneb oluliselt juba peale esimest suitsu. Tunned seda maitset või? Ei tunne, midagi ei tunne. Ja maitset ei tunne sellepärast, et suitsetamisest tekib siia keele peale selline valge katt. Ja tänu suitsetamisele tekib siia bakteritele väga soodne kasvupinnas. Nii, on tüüpiline, et suitsetaja hääl kaotab oma selguse. Kõri kahjustused, häälevälte kahjustused, need muudavad hääle kõlatuks. No kuulame. No, see on siin kaheaastase staasiga suitsetaja hääl, vanem juba. No, on see? No, see on lühemaajalisem staasiga suitsetaja hääl, nii paar nädalat. Kuuled vahet? Mees on pikalt suitsetanud juba, aga see mees... Ei ole veel nii palju. No, see on päris huvitav. On juba vahet? No, aga see... Ei oska öelda. No, see ei ole midagi. Niisiis, võtame kokku suitsu mõju välimusele. Nahk. Suits kuivatab nahka. See tundub väsinud, tuhm, kergemini tekivad kortsud. Juuksed. Kaotavad sära, võivad välja langema hakata. Mokkalaati jälle. Vabandust. Hambad muutuvad kollaseks. Suits soodustab kaariest ja igeme põletiku. Hambad lagunevad kergemini ja hakkavad ka kergemini välja langema. Suitsetamise maha jätmine, suitsu ees põgenemine ei ole niisama lihtne. Aga miks? Sellepärast, et nikotiin on väga tugevat sõltuvust tekitav aine. Nikotiini sõltuvust tekitavat jõudu on võrreldud isegi heroiiniga.
See ongi põhjus, et kes juba kord konksu külge on jäänud, see sealt niisama lihtsalt lahti ei pääse. Tubakasuits kahjustab kõige rohkem suitsetaja hingamiselundeid. Kõri, hingetoru, kopse. Näete, see siin on nüüd see kogus tõrva, mis satub suitsetaja kopsu aasta jooksul, kui suitsetada päevas vähemalt pool pakki, nii nagu suitsetab meie Mari. Aga eelkõige hakkab kahanema üldfüüsiline vorm. Võhma ei ole enam nii palju kui oli. Iga kiirem liigutus ajab hingeldama. Oleks temal rohkem võhma olnud, võibolla ta oleks minu käes pääsenud. Aga võta näpust. Mis seal ikka? Vaatame siis tubakasuitsu kahjuliku mõju hingamiselunditele lähemalt. Ja see siin on hingetoru ja bronhid. Nüüd suits ärritab su hingetoru ja siia tekib lima. Seda on väga raske välja hingata. See on selline spetsiifiline vastik veniv lima. See tekib öösel ja hommikul selleks, et hingama hakata, tuleb sul hingamine lahti rögiseda. Hingetorusse võivad tekkida limakorgid, näed nagu sellised siin. Need on juba põletiku alged. Siit omakorda võib arendada bronhiit, astma ja nii edasi. Nüüd jõuame kopsu juurde. Inimese kops koosneb sellistest elast ja seintega õhukottidest. Suits sadestub endele kopsuseintele ja kopsuseinad ei ole enam elastsed. Sul on raske hingata. Tekivad hingamisraskused, suitsetaja astma ja arenema võib hakata kopsuvähk. Aga see, mis suitsetaja hingamiselundite juures eriti silma või veel täpsemale ninna hakkab, on hais. Haiseb suitsetaja suu õhus, hinge õhk. Eriti jubedalt haiseb kops. Ma kohe demonstreerin. See lebra, mis siit tuleb, see on ikka... Vabandus. Aga suitsu kahjulik mõju ei piirdu ainult hingamiselunditega. Süda. Suitsetamine suurendab infarkti ohtu. Veresoontese hakkavad tekkima ummistused. Südamelihas võib jääda nii ilma vereta ja kärbuda. Aju. Insuldi oht. Sama asi. Aju veresooned ummistuvad ja tekib ajurabandus. Neerud. Just neerude kaudu erituvad organismist suitsust pärit kahjulikud ained ja pideva kokkupuute tõttu nende mürkidega võivad arendada põletikud ja vähid. Kusepõie vähk näiteks on tüüpiline suitsetaja haigus. Nii, siin on meil siis Kaspar. Kaspar on algaja suitsetaja. Sul pruuti on Kaspar või? Küll. Siis sa oled küll suitsetades väga vale otsuse teinud. Küllab sa arvad, et jutt nagu põhjustaks suitsetamine impotentsi on arstidel hirmutamiseks välja mõeldud. See ei ole nii. Suitsetamine mõjub potentsile. Selle kaudu, et väheneb üldine vorm. Mõjub veresoontele ja verevarastus peenises väheneb. Lõptulemus on lihtne, aga karm. Sulle ei seisa enam nagu tala, vaid kukub ära nagu tuhk. Võin omast kogemusest sulle seda öelda. Kahju, et on siin ühtegi tütarlast praegu käepärast ei ole. Muidu ma näitaksin suitsu halba mõju lootele. Igatahes võin ma teile öelda, et kõik see, mida sina siin nägid, mida teie nägite, see mõjutab läbi ema organismi tulevast last. Noh, Kaspar. Til pihku ja punuma. Nägemist.
Mul on hea meel, et oled veel minuga. Loodan, et sain siin võimalikult hästi näidata, mida suits inimesega teeb. Keskendusin seekord rohkem sigareti suitsetamisele, aga peale sigareti tubaka on veel ka teisi palju erinevaid tubakaliike. On nuusk tubakas, huuletubakas, mida pannakse siia suhu, siis uus moeröögatus, suitsuvaba e-suits ja loomulikult ka vesipiip, mida peetakse ohutuks, kuid mis sageli on palju ohtlikum kui sigareti suits. Nii et, kui oled otsustanud edasi suitsetada, siis ma usun, et kohtume varsti juba järgmises õppefilmis. Siin. Nägemist.